Pini abang kan nili VORENG AWARSAI APHUTHAK sinang than pachini pon ekpo VORENG AWARSAI pulote la Assam Forest Department la so mate Forest Guard jo labangso VORENG AWARSAI APHUTHAK sinili e thethini west ta menali tumhan labangso video long nang PAKLANG pon ekpo lasi aprang si KARDOM kato kave fanta nili men la ki avinasteron la penon ke lang bom nang litum labang ke kato kave de chini la Karbi 2.0 YouTube channel labangso channel long jong si non nang litum nang kohomri milang pulte ka chinghon pen subscribe ikon la pena dung het bella janda dui da kana litum ber ponik den la pulte mo ajada sonsta meni di labangso YouTube channel lang upload pulte nang litum ka chini da prai mate kilang long da prai ya fon la penon dero elo la 4K ke playing fanta la si nang litum na chinghon support non sons nang support don bom pulte na chinghon don bom pulte pinigalite pinap stami le ikpo la 4K bangke la pen labangso 4K le lo pulte ni di giveaway sta biponi pusini li aprang penta pubom lo nasi labangso giveaway fanali tum chipe hai palte channel long labangso YouTube channel nali tum subscribe iknang po la pen video kan ma share iknang po la pen mesen na comment nali tum la video tinong stami to iknang po mate pi iknang po la palte nali tum giveaway bangai hai ikpo tang ti padar department pini la Assam Forest Department mate Assam Forest Battalion la so puthakle chithan ponanang mate thiek pen lang ponanang Laban thiek pen dak chithan pulam nang SLPRB Assam Forest Recruitment 2022-23 stamina tum le screen long ketok bang thek long pon ikta hai 2021-22 pusida ketok stamina bag ketok bang chok chechelo dak bang 2022-23 lo ola bang overview ni PAKLANG pon ekpon ili lapen organization name nale tum the State Police Recruitment Board mate SLPRB Assam lo lapen total number of vacancies non dak ingwai pan bom lang kan ansi PC mi ma pu inni ke 10,000 pusi karjalong stami ko an ne dak people ni labang na an update long lelang lapen puthot ni lin dak na PAKLANG pon topo vacancies name ban ali tum dak pen thek monoi forest guard lapen forester lapen surveyor lapen stenographer lapen mohot lapen carpenter lapen driver lan dui vacancy bangke lapen dak regarding department bang forest department Assam state lo lapen job category bang state government job lo lapen dak application dates bang non December kalte January 2023 hot dak pipon po date bang lapen apply mode bang online si apply nang po lapen exam dates sita me dak nang litum long pon ekpo la si labangso YouTube channel subscribe kri lang pol nang litum subscribe ikon lalo pol nang litum aja da sonsta me update bang long ekpo lapenda application fee bang non ingwai pon pelang koantong kenai ni nang nenes tabe dak ketok nil mate sikang situ nang ni pusidak ketok pon lapen puthar la official website na litum labangso la kithoma website on litum humridam igvernon ga December malam la lopun na litum stame hadak pin stame na litum update bang long ikpo lapen eligibility created for Assam Forest job 2022-23 labang contestants must check Assam Forest vacancy before applying to recruitment hence below the wage strap the bang tolon nationality bang Indian resident Indian citizen nang po lapan ordinary resident of Assam ar lo kido abang po abang pinang po lapan employment exchange bang nang litum non pen apply pelang pute apply igol lapan semar igbom ta melo lapan dak age limitation bang nang litum dak thek ponang po forest 1 stenographer grade 3 dak bang 21 years an abang tum si dak apply don long ikpo lapen forest car lapen surveyor lapen maut lapen carpenter driver apos bang 18 pen 38 years abang tum apply don iklong po lapen dak is relation man dak tok pon iklo nang litum lang pon iko lapen education qualification man dak lang pon lo pulte nang litum la post amen bang la pud RENat mate RVNat theklong ikpona litum post amen lapen qualification forest guard afan kan naing ma aplo te higher secondary mate 10 12 plus na po azad school pen tame azad council pen tame azad college pen tame la nanitum pasute choglo lapen dak forester 1 nong ma nanitum lang ponigo dak mangke bachelor degree donang po lapen labang choglo state government azad school pen tame azad college pen tame ke pasate choglo lapen driver apos along bangta nanitum HSLC mate 12 pass naing lapen driving license ke do vek nang po la ke apply doni pelote la se driving license tame nalitum avelang pun nalitum apply ko
ka planning a process nili labangso video long sorry dia ikthal labangso YouTube channel long nili ka upload tang du iglo lasnali tum langle lang pul lang dam iktame driving license lapen employment exchange lai hui ko son si ka planning man nili asap soes tame nali tum han nam piklang pon iglo na lasnali tum nili YouTube long dam pen nali tum la video long ber pen nali tum hadaga list bang penang andui video na Paro ini video sosial nili ka upload tang 200 sosial lasnali tum dampen lang dam iktame lapen son tak sidak surveyor long bang tadak 12 pass nang pon ali tum ajat school pen damela lapen mahoda phan bang da class 8 pass ta chok lapen mahoda phan bang ka nali tum la experience no nai 3 years mate la ignara phan kiwi jola sobang pu atom la bang ke class 8 pass ta chok lapen ignar phan la kiwi bang asap so experience nang po da 3 years on nali tum da ke tok tek ponoi apen da ke stenographer grade 3 la bang ke graduate in any stream from recognized college in la bang ke graduate ki untang abang phi tum nang po la da bang ke ITI sta me sab se chali tang abang phi tum nang po jo lapen carpenter ban ali tum da tek ponang po SSLC pass ning labda las abang so dim da la se prabjin pen nali tum na documents namu kha bang ready bom ta milo lapen non December kali te mo January molam labang so advertisement bange dak paklang ekpo apen physical standards bang nali tum dak pen tek ponlong igi post name la forest guard nali tum kan 1 centimeter male female la tum handa dak tok ponik thailo lapen Assam Forest Department vacancy pay scale banale tum tek ponang ho forest guard long bang 14,000 and 60,000 an long ponegi lapen forester ai long bang dan tum 14,000 lapen 60,500 an long ponek po lapen driver long kalson thak thalo 14,000 pen 60,500 lapen surveyor long bang ta ingsiver la dak non ko bang dak ki pipon bang kato ka ve funta salary bang ingsiver la lapen ka planning a process bang dak thiek pen stame tek ponong iglo forester nali tum dak pen lang ponego lapen ka planning process daga prangsi non bang link bang avela stame mo link dolo nali tum labang so link long dam exe nali tum ada ka prangsi SLPRB lesson ki tok de forest department advertisement nali tum tek ponoi lapen third step nali tum PDF download nang labang nili mun piklang pon ikon nali tum han as jong sila so advertisement da klang alom rapin ka apply data start alo pulne nili nali tum fan and napiklang ekpo koson si ka flying ma labang so putak nasinon ko bang dag nali tum tek ponloi nona ko bang dag official advertisement not available mate p.pila nasinon sarkar hin pen chingwai pon bomlang ko mantu si advertisement bang release ma mate mantu si paklang ma la so putak non chingwai pon bomla lasning hang bang pro bang phetum nali tum document samukha bang ready bom ta milo lapen la so YouTube channel nali tum subscribe ik denon non la le non nang le tum kelang le non aprang ki bang ya video le important kalista mola December mola video hodman la so advertisement nang klang la puten nili upload igila la bang so de lang da chona item stame subscribe pen nali tum bi kogon lapen bell icon de doctor nali tum bearded la all long said berthu ik denon la lo bolte notification nang li igwek pon ni li jong se video upload lo pulote jola hela la pen non 4K ke le pola se 4K le lo bolte ni li giveaway sta maybe poni pusi pula se giveaway chipe ai pan pulte nali tum la bang so video nali tum share igo apen mesen comment nali tum la video tina lo nali tum togek nang po mate pi nang po la pen video like bang pi nang po la lo pulte nali tum ke ai chance de lo la se pinista me ni li la thiak besta me nali tum haning son update mate non pen labang so update man one pig lo la si do me thakme kato ka ve Karbi 2.0 YouTube channel ke lang ara do an mas tamen nilhin pen KARDOM